Аԥснытәи адиабеттә еилазаара ахаҭарнакцәа еиԥш зеиԥшроу акциа 2018 шықәса раахыс имҩаԥыргоит. Иара хықәкыс иамоуп ҳтәыла ауааԥсыра ршьа иалоу ашьақар аҩаӡара аилкаара. 7 шықәса ирылагӡаны акциа иабзоураны ашьақар чымазара змаз ауаа маҷымкәа иалкаан. Аекспресс-тестқәа рыла иаразнак аҭыԥ аҿы еилкаахон ауаҩы имоу ашьақар аҩаӡара. Аволонтиорцәа русура хацдыркит ашьыжь асааҭ 9 рзы. Ауаа рацәа реилысырҭа ҳәа иԥхьаӡаны гәыԥҩык Ажәанба имҩаду аҿы игылан. Араҟа имҩасуаз хатә гәаԥхарала акциа рхы аладырхәит, иааины ршьа гәарҭон. Иҟан издыруаз ари ачымазара хкы шрымоу, иҟан ус игәазҭоз. Вообще не проверяю, первый раз в жизни проверил на сахар. Да. И что вам сказали? Ну, 4,8. Я не знаю, о чём это говорит. Хорошо, да. Вам тоже здоровья. Конечно, советую, чтоб все делали обязательно. Всегда надо проверять. Я всегда проверяю. Аԥснытәи адиабеттә еилазаара аиҳабы Сида Адлеиԥҳа илҳәоит, аиҳарагьы ашьақар чымазара ахьалыркаауа аиҳабацәа рыбжьара шакәу, аха аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы уи аҭагылазаашьа аҽаԥсахит, ахәыҷқәа рыбжьараҿгьы алкаара иалагеит. Ашьақар чымазара ишахәҭоу ахылаԥшра ауҭар, уԥсҭазаара иахәҭакхоит, лҳәоит лара. К сожалению, официальной статистики точной нету, но однозначно среди взрослого населения, конечно же, больше, но в последние 2-3 года мы наблюдаем рост заболевания у детей. И дети — это всегда первый тип, это всегда аутоиммунный сахарный диабет, который только инсулинозависимый. Вот. Ну вот, к сожалению, такой рост мы наблюдаем. А то, что касается взрослых, конечно же, больше людей со вторым типом диабета. И это люди, которые должны там следить за своим питанием, вот, контролировать это всё. Но, к сожалению, очень редко кто это делает. Аҳабла ҿыц аҿы акәзар, акциа зхы алазырхәыз рхыԥхьаӡара рацәамызт, насгьы урҭ рыбжьара зшьақар ҳаракыз аҳақьым ицхыраара зҭахыз алкаамызт. 35-ҩык роуп макьана иааихьоу, аха иааихьоу рҟынтәи ршьақар даараӡа ибзиоуп, ишәасҳәап, нас анорма. Егьыс ҩыџьа-хҩык иаҳзааиқәаз уи нас идиабетикцәоуп рхаҭа, зааигәашәҭар шәахыԥоит иаҳҳәап. Уи азын хәыҷык иара ус шәгәаанагарала абри иаҳҳәап, шәҿы бозшәа шәбар, ма аӡы рацәаны ажәра шәалагар, или шәымчқәа каԥсоушәа, игәашәҭар еиӷьуп. Ари акциа мҩаԥысит Аԥсны араионқәа зегьы рҿы, уи азы ацхыраара ҟарҵеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи асоциалтә-культуратә инициативақәа ргәыҳалалратә фонди. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.